Kiambote keno akitata kimama. Ndumba ye matoko, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno. Ngizi didi aka mpasi futo mokena kaka mamundi ingeto ya Kikongo. Ingeta, mamundi ingeto ya Kikongo. Imwa utu vana sananga umalungi, mwa utu mokene nanga. Tete to antika moko kieto ikuluboke langa. Luiza la sona mamu kanale etu ya ndinga zetu mamu YouTube. Pasi voto asadila ekintuadi. Pasi voto anata endingeto okuntuala. Pasi mpe tuenda kutananga impangizeto. Konto kwa konko kia onso bena vavanza. Bana bevovanga endinga Kikongo. Tuenda to kutananga bao mamu nzileto ya YouTube. Mwamu kanaleto ya ndinga zetu mwamu ndingeto ya Kikongo ingeta matondo kwa ina ontono lukundanda mwamu nzila ya YouTube ya video kiaki ingeta wao bikato yantika moko kiete moko ngisirikia kwa yeto kento ya sompwa ye wana ndumba mpebesinda kuza sompwa luteko matula wa. Moko ngizilikiao. Na ngizikulu vovesa. Kwa yeto kento ya sompwa. Ovo bana besinga kuza sompwa. Bana benavo. Osompele. Wele yon lekiani kuna longo. Wele yo mwana mpangiani kuna longo. Ovo mwana nikala kadi utila. Wan kento. Wele yani kuna longo. Diambu ikulu vovesa enjo yankentwa sompwa ki kalanga ya ndeziko ovo muntu unayandi mwana kwa iza yandu kulongo ovo mleki yako ovo mwana mpangi yako wanato kulongo idi navu ikulu vovesa yitwa kento kadevene kento ya yingi vo muntu kenayani vo ndezi kenayandi munakati kwanzo nzo ya kuma kwa ningasi ya ndezi ya ina kiongolo kawabu na kuifiti kadila ndezi kikiludika hizi lampasi vukasadi sana taunzanka kasalo salanga teko tekanga kavena diambuko ndezi kikilu kafeti kusadisa kanti ndezi kalendi kusadisako munama matadidi singi kaisuku diako. Ndezi kalendi kwenda kubongeselanga mfulu ino lekanga ko. Kalendi kwenda kubongeselanga inkuti ayakala diako ko. Kalendi kusukudilanga inkuti ayakala diako ko. Ndezi kalendi kalanga mpeko yandi kako lambanga tuka kialumingu ate kuna kialumingu kadingeye kukalanga yentangu wako ya lamba uyakala dia kukafete mesa nanga kafete we kutube vovela kafete mesa na kikilu nanga iwawo vovela kafete mesa na yema dia manangeyo lambanga kafete zayanga vo onkento ame vo si kamene fulu yandio singi kangayo. Kafete zaya vo inkuti yame vuatanga nano sukulangayo kento ame lutomate komatula wa. Kwa yeto tunavo ndezi tunaza munankati kwanzo. Ovo mwana kuwadi utila kala wakola kala volenda vanga esalu munanzo. Omwana kafite sinka kwa nenzo kadi mwana kena munakati kwanzo diwanati na mpasi vokeza kasadisa kanti omambu matadidivo mambu mana matadidivo mayaka la diako kutadidivo kuna gyale mfulu unleki yako kalendi kugyadila mfuluko kuna sukula inkuti ya yakala unleki yako kalendi kusukudila inkuti ya yakala diako umama tadidivo kulamba ndezi yako kafete lamba kwa ni kanti nge fete sundi sanga elumbu ina ya lamba kukadingi kaka kovo
ntangu za onzo kyalumingwa temu na kyalumingo yakala kutu kaze kutu diaka okoko kwa madi ya makuku maonzo yani kento kwa nikako vo yani kan kento kutu kolondoloka yani ndezi kwa nikako vangila ngam diambu dianka kampe vondezi unaya unankati kwanzo kyakalavu mwanako wa utakala kyakalavu leki yako kyakalavu mwana mpange yako ovo yakala diaku munasuku kena leka ketaleka nge kulendi savana nswako ovo atuma ondezi yako vonda kota munasuku mbakile kingadi kulendi sa ovangilangako diambu jojo kedina diamboteko kedina diamboteko diambu jojo ngeye musi vozevo yakala diame waleka kena munasuku wenda bakekima unakia unsatu vaika kanchi vo mwana kutumiko tuvanga ngengolo kanikutu vo sala tu sala kanikutu vo teka tu tekanga tuvanga ngengolo watu sikamene ovo nsikamene ovo vo vakadi vo yakala yosala ngavana mfulu nge yuvita vaikanga mfulu wa unakadi isadila kanti ovo yakala dia kumpe oze kwani endambo asale salo kinakesika mabosi kwani ke bonge se mfulu voka ze kwani vanga kontuka diambuko yani dia kwani kaze kavena kwani pe diambuko vanaka kensiku vanaka kenswa kuna kwa mwana voke na voko oyakala dia no vaiki oyakala dia musikame munasuku diame kulendi sa kwenda kutukovo wayidika mfulwami wasingika mfulwami kulendi sa ovangila voi wa unakwanikaka ikadila luyambula kwanikaka te kuna nkuiza monomo sibosi nkuiza vanga mfulwami kanti vena ye ndonga ya wantu ndonga kikilikundanda bevangilanga vo yani kutu mfulu kaze kutu una vangilwanga ko ondezi yandi maonzo yandi ndezi kadi ozeto ma bonge se mfulu kadi ozeto ma yogyala kadi ilumbu mpevon kandezi ko yadidio yakala bosike zavo mfulu kingandio yadidio kandezi ko o madia yakala dia okedianga umadia yakala dia ukedianga ozeu kwa nikalavu okoko kwaku kwa ndezi tunaya ni mwamunzo okoko mpe kwa nkento pilanka kukalanga boso mona vovolumbo nge nkento nge lambidio yakala ketoma diako vondezi kakola ambidio yakala kadi ete dia mpile ya ina dia ketoma diambo dianki ngeye wa mesa ni sakalavo ndezi yotoma lambango yotoma vangango mambo munankati kwanzo ditu mwena nga vosumbula yotoma kuiza nga munankati kamamu mpile yae munankati kanjoza mpile ya hivo oyakala wa yogyambulango talo nkento ndunakasompa seka kwenda talanga onlekya nkento vo mwana nkento kaisa ndi kuna longo idina vomo mambo tufete tuma motadila omo mambo tufete tuma mo kiesese lango meso wauna yendezi akumunanzo indezi kafete kusadisa kantika sadisa kikilu muna talowana vokonda bongo bana kunanzo ankanda ovo singi ke eseka sukudiau kikuku munamana singi keyo leka kante sukudiako kulendisa jambo lako vo omwanako ovo unlekyako kavangilanga esuku unlekyako kasukudilango yakala dia kwelekwa ankaga kutuba kombe ontoni yenlela ntia yakala vana kwani kwa nleke kasukula bankaga kutuvo kena kwa nimpe nleke ko kena kwa nimpe mwana ko kanti mwana kisalo kwandi mwana kisalo kenaya ni munankati kwanza kanti mawonzo no mwana kisalo kavanga
kanti ko osingi ke mfulu inabelekanga kalambo madia kasukule inkutu yenlele meaka la mnamianti umwana kisa lukasala kasukula hey kanti ngin kampilan kento nge win kampilan kento ngeye wina mwana kisa luka de fita luta kumfita kafete sukula kwane elle kwa ina kakanka kanti enlele diaka mina yaka la dia ukevuata nguna ntia mbati vanaga kwa mwana kisa lukenda kasukula dibakutu yilanga mpyo mayaka la kadu yako loze ukwa nikalavu ekinkutu kyake wakivelele mpile yae mwana kisa lo sukuidiki mwana kisa lene lumvo yela kayele livo ngesu kuide enkutu yakala mpe bosi kwa nikeza yao ovo ekinkutu kyake yaninke ntwa no sukuidiki kadiongeye unaka kova vane zala kaka mumoko vomene vatula kale nzala mumoko obaki dikale ya meso menetula obaki de le kwa ya onto ina yaki lukento mene va mami kama monito malu vana meza tumina kako tuminanga tiaminga nzakumvano maza tiaminga opapo lueke kala nzatulo madia vana meza kani omadia mayaka la diaku ovo tula vana meza mwana kisalo lembe kala wavuka watula kwa nikaka vana meza mwana kisalo kafete kuzatula ditugilu wangavo oyaka la kikilu gyambo iliongeye ukidi mona kaka monofu yimote enzalo mumoko mono inkento antete kavenadi akamuntu kumono yinchuka bakento kemona ngadi akankento ugyambo idikikilu ekitoko kya onzo wele kwani kwa mwana kisalune olose ngamuntu talango kufuta ngeye kikilo olose lwa kulambote lutalanga ngakwa ukuta vonde lwa ngombe olose kadi lwa muntu utatala kuna kuta vonde lwa ngombe kiesi kaka kikala nsunie lose lwa mbote kaka lukala kanti olose lwa muntu utatalanga kuvia dianchaki lwambi lukalanga diambi nyanki ozekwa nikalavo yakoto kuvia dianchaki ya velenchaki yanata kunanjo ya zonzo na ya lekola ya tuta ya tula vanatia salu kingi muntu fuema kake fuema lose lwambi kaka lukala kancho muntu unavo yolose bantumini ntimbu wenda kuna kuvonde lwanga engombe kwa kuna ndasumbe embisi twalamba kiese kadi ovavana keve kalanga salukia ingo baka kaisukule tula mnanzo wongeye unako kuvoyolose lwa kulampile ya ina lwa muntu talamba ngombe lwa muntu batumini vonda sumbe ngombe yekiese bagyambu idi bele baka omuntu ndo ano talanga kuna via dianchaki omuntu ndo ano talanga kuna futa batumini kugyambu la kikilo tadi dikikilo ditadi lo kasi nkikele landi nkisi kavangiru kenkisiko kadi nge wadifana kakavu mnazala mnamoko iya ikutu nkibokelelwa munancheza meso umenezo tula kadi zinazanda obaki de nsamba toza zina zanda yanda utudidi munamali unakakavavana oyaka la dia kuzeku tuko wei fete kumvangila maonzo mwana kisalo kavanga maonzo vokune mwana kisalo ko leki unayani vo mwana mpangia kwa nata kuna longo maonzo kama navanga ditu mwena ngavo oyaka la kikilo ngiambo idwele baka wele vaika yo mwana mya kisalo vava na kikilo batomene kumvweza bavweze le kikilu kadi ketukalanga engango ketukalanga entonako vuku tuta jo vangila uta mo vangilo mo mama onto kanti umona kaka mpe yakala oswanu muke
wele kumbaji wakuta movangila kwa kuko ngeye njala kwa kukako ze hivyo njala kaka mfite tula mna moko nteza meso mfite tula yakala kaka yambote tufite kala kikilo to ambote vana meso mayakala kanti maonchi tufite monati na njila mosi wangi navo yambote njempe wei ubongeselo wange mfulu njempe wei ulambi luanga nje maoncho wei usuku di luanga lile kwa ya yakala tomine moza maoncho ova vana kikilu vo yakala oswanu kine vomfo mine kikilu mvo vele kizo ele dia kuenda ka kuna wele wauna kadi munta ontobosike vovavo olungi di kwandi kadi wani yakala kikilu yovangi di kwani diambi olungi di kwani onkento angani kanti vo munta ontozevo ngeye vanantando ameza omalo bindikidi komando vanamoko novela maoncho mwana kisalu kavanga maoncho ondezi wanata kuna longo vo kavanga ditu mwenanga vo sumbule ikuza coaching munanzo zeto muna mambo mampile yoyo idina vo tufete zibulango meso vo muntu na yani kasadisa kadiambu kokancho mambo mankaka ngemo sifete movangila diamdanki oyakala dia kukamesana ye koko kwa kuwe yo lambilanga vo mwene vo lumbo kia kina kulembe ko utamona mpensato kikulambidi koko madi amama kama vaiki limambo teko diamdanki ngemo zetu malamu kanti votu yambu dila kaka maoncho kwa mwana kisalu maoncho kwa ndezi unamunanzo fote yoyo sumbula tubokelanga munankati kwanza idina vompasi vo sumbule yo yampile yo kaitomi lua kingiko munazinzo zetu tutoma kudiviluzola tomatala kikilu kani sukudia kuvo panguso difete panguso omwana kisalu kabakanga kaka eseka ye masuku mankaka ye kikuku suku diaku ngemosi kino vutuka kuna kisalu kino vutuka kuna teka wizidi okombwele opanguse suku diaku obo lundoloka o sikidisele kwa yako muna suku diaku kanti kekikadika ko maoncho yambudila ka kwa antu nge dembele kala kina volembele kala lumompe boso kino mona vo wele oyakala ovaikidi kala vo yonle kyako kikilu ovaikidi yani yo mwana kisalu ovaikidi yani boso ozibulo meso yantikidio dila kakina kizowa kyakina tufanga idina vwedi adilongi nkele diao kwa mpangi zetu kwa yetu akento yo mono mpe munakati ilongi nkele diao mpasivo twa divana kako malongi twa dizibuse anakako meso muna mambu matadirivo muna nzozeto muna malo ungometo muna bana bakisa lutukalanga baovo ndezi tukwenda natingi kuna longo tuzayanga wetu vuandi la bao kiasalu bafete sala yenkiasalu kabafete sala kulina vweki ya kimoko nkele kyao nzambi kakala yenu vo kutulunda diaka vo kumvana diaki mavimpi bosi nkuiza diaka mpazi vutoa moke na kaka mwamu ndingeto ya kikongo kanti Luisa la sonama mwamu kanali yetu ya YouTube mpazi vutoa moke nenanga tuavangilanga esalu yeto kintuadi ingeta lutoma sala yoyo